Napan nag-report ti may sa alalaki iti opisina iti PNP Magsinggal, amanagan iti Santos Ramilo Jr. i Pariñas. 40 iti tawen na, nasawaan, gagnay iti barangay Mansante, iti metlang nadakamat nga ili. Nga iti manmanihwen na nga Toyota Revo, nga adaan iti plate number nga XCJ 350, ket ada ng paltog kanyada, iti saan pa'y amabigbig nga lalaki. Kadwa na ti managan iti Melesio Onyanan, i Pasqua, 55 ti tawen na. Aditan nga nakatugaw ti abay iti driver, ken ni Edwin Martinez i Alves, 50 ti tawen na, nga nakatugaw met iti likod iti lugan. Nga agnaidmet lang iti nadakamat nga barangay. Iti pinagtultuloy ng investigasyon iti daytoy akaso. Iti biktima ket agdamang agdaldalya sa atin da iti National Highway. Iti agpabagatan nga direksyon. Ket iti nadanondan iti nasao nga nakapasamakan iti krimen. Iti barangay San Basilio. Ket ditan nga nakangigda iti maysa a putok. Iti paltog. Iti saan pa'y amabigbig nga masuspecha. Aditan nga nakatiruan iti naduma-duma nga parte. Iti likod nga aking kanawan. Nga tenged ni Onyanan. Ngem iti nagmaneho nga ni Romino ket nagsagrap iti maysa a tiro taking kanawan nga ima na. Kabayatan met ni Martinez ket saan met nga nadangran. Na itaray ni Onyanan iti Magsingal District Hospital. Ngem na ideklaran nga natay nga dimmanunen. Kabayatan ni Romino ket na itaray met ti maysa a balay pagagasan iti siyudad Abigan para iti nananay nga pannakatanim na. Adu kita impormasyon nga demanda ng kanyang tata adra kitay tinultulungan na tao dito yung Mansante, lalo na ito 19 anyos nga ubing nga pinagbasbasa na. Ken pinapautangan na iti kwarta, dagi dyan naganak kanya na pagpuunan da. Ket isunsa ti may isang nagawidan na dahil lakay dito Pilipinas, na may nakumaasawain dahil 19 anyos nga ubingan nga tinultulungan na. Ngayon natsanggas at tiyamumet jubing, kung ano di kalman i-interview dito yung opisina at jubing, ke camok sir ke tulong na laeng kunana kita ko may masawaen neng kunana so awan asen jak nga pinagan di dawa na kunana ken sumeten sir ti kasla nang rugyanan na nga agsingir kada kamin kunana so nya ko mga ruti kasla panakainay kana data tanod adda dalen tay di jay kasta pinatawagak mo nagdi mother da di father na kana di babae ket adda kanu pay sa una kidi anay di nga nagpatang dati sa telephone di da pala jay Canada. Ket kuna kano dati tatang dati babae, sumangpet ka ladtoy. Patayin da ka, ada kano. So nga napilitan na nagimbitar ti kakas jay nga witness. So nga barbareng no ngem handamet nga i-deny damet ngem subject for paparami da nga tatay dati request me for polygraph examination. Barbareng no di jay da nga ma-determine og salawasaw daw no saan. May kadwa, dito'y sursoroten tayong imbagak ngayon muna idi na may panggap kan dagiti family problem da. Kas kuma dagiti sansanikwa da nga dagiti Pilipinas, lalo na dito'y barangay Mansante. Kati unconfirmed dito ya, jak pala ma-validate no agpaiso nga amin nga sanikwada nga namana da kan dagiti nagan-anak kanya da impay nagan na kano ken may panagan na kan dagiti bagbaginan. So kadakkel tigura dagiti kakabsat na ditoy taawanen ti maalada nga ban nakabagidan. Ken awang nga pulos ti kasungwan na kanyada ditoy Mansante. Dagiti dua laeng iti kitkitaen tayo nga anggulo no apay nga pinapatay da dito nga tao. Naku napay tinadakamat ng opisyal, at dadagiti masuspetsya nga agururay, iti mismo nga nakapasamakan nan. Kapuanan iti pinakipatpatang na kinti maysa nga kadwa iti biktima, nga saan nga natiruan ani Martinez. Taawan kanumet tinadnadlawan na, nga mangsarsaruno kanyada, wenno nakasabat da. Ngem idi nakarawar da inti highway, ket di jay kan nga pinaltugan dan ti biktima. Ngem nasauni Police Senior Inspector Ramos, nga kitkitain da amin nga parte, tapno maamuan da iti usto. Ken dagi jay di driver ken DJ pinautangan na iti kwarta nga DJ nanang pamilya DJ 19 anyos nga pinagbasa na asawa na gayam DJ driver DJ kabsa na DJ so nga kitaan tayo ito base darom rumor gamin nga DJ pinanganalyze tayo dito 19 anyos nga babae personally nga nagapir kanya kunana napanak pay kay di aser nga nasa hapan nagpakawan kanya na kunana kapin yang what's the purpose nga nagpakawan ka kanya na gamin sir hang kami naglalaing so nga napanak nagpa-dispenser kanya na amom tigurak kanya na napaka nagpa-dispenser ta among nga matayan ko nakpahan nga mawan lang kami ti witness as of this time so nga calculate kami dagi jang informations pagtitiponan tayo tabarbareng no makaala tayo tomat lati
witnesses tayo di area. Pinasinggadan pa tinadakamat ng opisyal nga adda pa kay naigan dagiti kakadwa iti biktima iti daytoy apasamak gapuanan ta isudamet lang iti makaammo nga rumwar iti biktima kenno apay nga nakalukat iti tawa nga batog ni unyanan. Ngem oray no kasta kitendan tumet lang aming nga senaryo tapno maikan tumet lang iti nalawlawag nga investigasyon. So kitan tayo amin diyan. Ipapolygraph kon to amin dagitoy kakadwa na tadta nga roden nagre-request kiti polygraph DJ crime laboratory to determine ma-determine mo gamin DJ nga tao no dagitay psychologist mo nya man dagitay pag naganan dagitay ang conduct ti polygraph no agsasaw kan ka makita na kan no agsalsalawasaw ka no saan so urayan tayo amin dagitay ken habang urayan tayo dagitay magpalpalo up kami dito barangay Mansante ti katatao na talaga dito. Inalamit ti reaksyon ti press corps ni Police Senior Inspector Arsenio Ramos noan niya iti makunana kadaytoy apasamak iti masakupan na ket agdama nga may patpatungpal iti ganban ket daytoy tinakunana. Marod DJ may isang hangkamimet nga agliw-liway ta makita yung met dami iti continuous checkpoint mi ditoy ken at the same time dagitoy pinagkap-kap mi ken dagitoy video ka bars ken nga bandarat tama dagiti hantay mga kunayan nga hantay makaya mi amin nga suportaran dagita siyempre nagadumet ti paggapuan ti tumunggal may salita ngem amin nga lumabas ditoy checkpoint established checkpoint mi subject for nga plain view nga masex da as ti patakaratata ket ti kunak nga paggapuda mi ti barbaryo di tayo mamuno nya dagiti ket tapos nangyari ti kasjay. Indawat nga rod iti nadakamat ng opisyal nga saan paylae nga managanan iti mabigbig nga babae kapuanan ta saan met nga mangkedked nga nangted iti palawag na ngem impanamnama iti opisyal nga maikantay tumet lang iti nananayng impormasyon iti kabiitan nga panawen basar ti investigasyon nga insayangkat iti suko wenno scene of the crime operation nga indadaulwan ni Major Arce ket mapapati nga homemade shotgun wenno maawawagan tay nga paltik iti nausar nga armas basar met lang iti 5 nga metallic fragments nga nakita da iti uneg iti lugan. Para ti press corps, Ryan Pardo.